আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্ন হৈছে ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন হোৱাট ইজ এন আৰ্কটিক টাৰ্ন আৰ্কটিক টাৰ্ন কি বস্তু হয় আনসাৰ চি এ মাইগ্ৰেটৰী বাৰ্ড নেক্সট কুৱেশ্যন Varanasi is situated on the bank of which river বাৰাণসী কোনখন নদীৰ পাৰত অৱস্থিত আনসাৰ অপশ্যন চি Ganga. Next question. Mount Abu is located in which mountain range? Mount Abu kunkhon porbatmalat ase. Answer option D. The Aravallis. Next question. Which of the following cities is known as Pink City? কোনখন মহানগৰক পিংক সিটি বুলি জনা যায় আনসাৰ এ জয়পুৰ নেক্সট কোৱেশ্চন হোৱাট ইজ দ্য কেপিটেল অফ টাইৱান টাইৱানৰ ৰাজধানী কি আনসাৰ বি টাইপে Next question. Which waterway connects the Andaman Sea with South China Sea? তলৰ কোনটো জলপথে আন্দামান সাগৰক দক্ষিণ চীন সাগৰৰ লগত সংযোগ কৰিছে? Answer A. Strait of Malacca. Next question. Which of the following is the currency of Kuwait? Kuwaitor মুদ্ৰা তলৰ কোনটো? Answer B. Dinar. D-I-N-A-R. Dinar. Next question. Which of the following sports is associated with Santosh Trophy? তলৰ কোনটো খেল সন্তোষ ট্ৰফিৰ লগত জড়িত? Answer A. Football. Next question. Who is the author of the book David Copperfield? ডেভিড কপাৰফিল্ড নামৰ কিতাপখন কোনে লিখিছিল আনসাৰ অপশ্যন ডি চাৰ্লছ ডিকেন নেক্সট কুৱেশ্যন হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ দ্য লাৰ্জেষ্ট কণ্টিনেণ্ট ইন দ্য ৱৰ্ল্ড পৃথিৱীৰ ভিতৰত ডাঙৰ মহাদেশ কোনখন আনসাৰ এ এছিয়া Next question. Avesta is the holy book of which religion? Avesta কোন ধৰ্মৰ পবিত্ৰ গ্ৰন্থ? Answer D. Zoroastrianism. Next question. How many Lok Sabha members represent Assam in the Indian Parliament? অসমৰ পৰা লোকসভালৈ কিমানজন সদস্যই নিৰ্বাচিত হৈ যায়? Answer B. 14জন মেম্বাৰ Next question. Who wrote the Harry Potter series of books? Harry Potter seriesৰ গ্ৰন্থবোৰ কোনে লিখিছিল? Answer D. J.K. Rowling. Next question. Where is the headquarters of the International Labour Organization situated? আন্তৰ্জাতিক শ্ৰমিক সংস্থাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ্ছ ক'ত অৱস্থিত? Answer C. Geneva. Next question. What are the two other names of Chanakya? Chanakyar আন দুটা নাম কি আছিল? Answer B. Kautilya and Vishnugupta. Next question. Who was the founder of Slave Dynasty in India? ভাৰতবৰ্ষত দাস বংশৰ প্ৰতিষ্ঠাপক কোন আছিল? Answer B. Kutubuddin Aibak. Kutub al-Din Aibak. Next question. Who among the following was a son of Emperor Babur? তলৰ কোনজন বাবৰৰ এজন সন্তান আছিল? Answer B. Humayun. Next question. Who was the first human to walk in space? শূন্যত খোজ কৰা প্ৰথমজন ব্যক্তি কোন আছিল?
Answer option D, Alexei Lenov. Next question. The Taste of India is the brand slogan of which company? The Taste of India brand slogan to kun company hoy? Answer B, Amul. Next question. Jallianwala Bagh massacre took place in which city? Jallianwala Bagh হত্যাকাণ্ড কোনখন মহানগৰত হৈছিল? Answer B, Amritsar.